Oh, Panyero. Talagang nabisi ng kasama ito nama. Ay, binagbiyag ti Canada, Panyero. Ito di sa ni Panyero nga pinagkatiro ni. Ni ori lang natangan, ori lang tagtagar kita mi makadakon. Manteo, mga Panyero. At ti pinakapaltog ni Panyero ni. Gusto ti biyag ti kuan eh. Tigur-gur tao. No. Panyero mapakil ka nga talaga ti Panyero.